Txav taw los ces mas rab laij xaiv npawm no ntag. Cov tsov tom no tseem mus sib tos pem koj thiab los? Los ntawd seb koj yuav mag kuv lub Buddha's Hand. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu ua Hitler, kuv yog xeem Vaj. Kuv yog ua Ntsuab Vaj Hitler tus tub na. Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Australia tuaj. Yog li ntawd puas tas koj pom laib sib ntaus tod, koj puas ntshai? Kuv tsis ntshai rau qhov hais tias yav tag los Fake Life coj kuv mus tau lub party, cov tsov tom Hmoob gangster ntawd muab kuv ntaus, zaum no ces kuv tuaj pab qeb zuj zus. Koj tsis pom puas tas kuv muab thaub ntsej Hmoob gangster ntawd xa rau nws Buddha's Hand ntej teb tawg kiag lawm. Ntawd koj puas paub lawv tias lawv yog pab ICU ntag. Tiag tiag mas hnub no koj tuaj peb lub Hmoob Nab 30 koj yuav tuaj ua dab tsi xwb? Hnub no kuv tuaj nws tsuas yog muaj ob qho xwb. Qhov ib, kuv yuav tuaj pov pob, ho qhov thib ob kuv yuav tuaj yuav Tub Yaj daim movie. Ob peb xyoos dhau los lawm kuv kuj tuaj thiab tab sis ticket kis dhau lawm, kuv thiaj li hu nrog Law Family tham, nrog tham tas lawv thiaj li tsis pub kuv koom lawm. Tab sis xyoo no hmoov zoo lawv muaj surgery hloov ntsej muag, kuv thiaj li hloov ua ib tug Hmoob lawm, kuv thiaj tuaj tau Fake Life ho mus qhov twg lawm? Nyias tuaj txij ntawd kuv twb muab xa nkag av lawm. Ces nyias ntsej muag Hitler lawm nws lub journey tuaj rau uas peb Hmoob lub Nab 30 ces ho los xaus li no.